Bismillahirrahmanirrahim. Alhamdulillahilladzi hadana wa an'ama alaina ala dinil Islam. Allahumma shalli wa sallim wa barik ala sayyidina Muhammad wa ala alihi wa sahbihi ajma'in. Allahumma rabbi shrah li sadri wa yassir li amri wahlul 'uqdatam min lisani yafqahu qawli. Allahumma zidna ilman nafi'an wa fahman wa alhiqna bis salihin. Qala al-musannifu rahimallahu ta'ala wa nafa'ana bi ulumihi, amin ya rabbal alamin. Fa in qila kaifa yaliqu hadza bi hali ahli al-ilmi wat tajarrudi waz zuhdi wa arbabil sabri war riyadah. Fa'lam anna hadza syai'a ma'khuzun minas sunnah. Sumal maqsudu husulul qanaah wal uddah lattiba'u syarah wa syahwati wa dha'fi anil ihtimalil usrah wa syiddah. Wa aktsaru ma tara fi aqibi dzalika qana'atul qalbi wa faqdu kalbil ju' wa dha'fuhu wa suluhu anit ta'ami wa nahmatih. Wa qad alima dzalika man imtahanahu. Fa'lam hazil jumlata muwaffaqan insyaallah ta'ala. Maka jika dikatakan orang, bagaimana mungkin layak ini membaca surat Al-Waqiah dengan keadaan ahli ilmu dan tajarrud dan zuhud dan orang-orang yang sabar dan latihan? Maka ketahui olehmu sesungguhnya ini, bahwa sungguh ini sesuatu itu diambilkan daripada sunnah. Kemudian bermula maksud itu menghasilkan qanaah dan persiapan, bukan mengikuti kelobaan dan syahwat dan lemah daripada menanggung kesukaran dan kesempitan. Jadi mantong berkaitan dengan atra nyang ka likot bacut, bahwa para aulia-aulia, ureuëng-ureuëng arif, na geubacakan surat Al-Waqiah di kala sempit. Silapeh ka lheueh na jawabai likot. Kemudian tanda jih timoh pertanyaan, ék layak membaca surat Al-Waqiah, alian ureuëng nyang ka tajarrud, mengasingkan diri untuk beribadat kepada Allah Taala, sedangkan ureuëng nyan ureuëng nyang zuhud, hana peureulée kepada kemudahan donya. Alian ureuëng nyan ureuëng-ureuëng nyang sabar, ureuëng-ureuëng nyang meulatih jiwa. Ék patot ureuëng nyan watée sempit geubaca surat Al-Waqiah? Jaweueb jih, beutateupeue lé geutanyoe bahwa nyan atra nyan membaca surat Al-Waqiah watée sempit, sebagaimana nyang ka lheueh likot, nyan adalah atra nyang diambilkan daripada sunnah. Artinya, nyan sunnah Nabi. Tujuan jih peue? Tujuan jih bukan menghasilkan rezeki, tetapi menghasilkan qanaah, menghasilkan perasaan cukup di dalam até. Watée ureuëng lam keuadaan sempit, nyan neubaca surat Al-Waqiah. Tujuan baca surat Al-Waqiah supaya menghasilkan sifat qanaah, yaitu merasa cukup dengan putra nyang ka neubi lé Allah Taala. Alian nyang kedua, tateukeudi memang untuk menghasilkan rezeki, nyan rezeki nyan adalah untuk mudah persiapan bagi ibadat. Kon tujuan geuhnyan membaca surat Al-Waqiah nyan adalah karena geupeuseutôt perasaan loba. Ya, kon karena geupeuturot hawa nafsu. Ya. Atau kon karena laéh jiwa daripada menanggung kesukaran dan kesempitan. Ya, meunyoe ureuëng nyan, Ya, cit hana masalah gobnyan deungon sukar. Hana masalah deungon sempit. Ya. Bahkan di saat udeb lam keadaan sempit, ya, geuucapkan tahniah. Ya, geuucapkan selamat datang. Ya, jadi kan geubaca surat Al-Waqiah nyan oleh ahli ilmu, oleh ureuëng-ureuëng nyang zuhud gara-gara geupeutrok hawa nafsu atau gara-gara han ék geupeutheun keusempitan kon nyan. Ya, putra cit untuk menghasilkan qanaah di dalam até dan untuk jadi persiapan terhadap ibadat. Ya. Halaman 378. Meunyoe Al-Muhasibi neupeugah, "Walaqad balaghana annahum kanu idza aqbalatid dunya alaihim hazanu." Ya, ureuëng-ureuëng nyang saleh nyan, apabila dihadap oleh dunia di atas mereka itu, ya, telah sampai akan kami oleh bahwa sungguh mereka itu orang-orang yang saleh adalah mereka itu apabila dihadap oleh dunia di atas mereka itu, niscaya gundahlah mereka itu. Ya, ureuëng-ureuëng nyang saleh, ureuëng-ureuëng nyang arif, ya. Watée meurumpok kemudahan donya nyan susah. Ya. Wa qalu, dan berkatalah mereka itu, "Zambun ujilat uqubatuhu minallahi ta'ala." Ya, até le meurumpok kemudahan donya geukheun, "Zambun ujilat uqubatuhu," dosa yang disegerakan akan siksanya dosa. Ya, daripada Allah Ta'ala. Jadi, watée geurumpok kemudahan udeb nyan geuanggap adalah sebuah siksaan gara-gara dosa nyang lheueh peubuet. Ya, nyang kan jiôh that ngon geutanyoe. Ya. Ya, ureuëng nyan watée geurumpok kemudahan udeb nyan geuanggap nyan siksa nyan. Pakon siksa? Na dosa nyang ka geupeubuet nyang neupeuawai siksaan lé Allah Taala. Neupeuseugera siksa, nyang jatah jih siksa jih, yaitu watée uroe akhirat. Ya, inoe ka neutakjil neupeuseugera lé Allah Taala mangat pri keudeh watée uroe akhirat. Ya. Jadi, nyang keubukti bahwa ureuëng nyan membaca surat Al-Waqiah watée sempit hanya semata-mata mengikuti sunnah, kon tujuan untuk menghasilkan putra yang diinginkan. Ya, tetapi nyan karena sunnah. Keubukti jih, susah geuh watée meurumpok kemudahan donya. Nyang teungoh geuduek-duek nyan trok rezeki nyan susah geuh. Ya. Geupeugah, "Zambun ujilat uqubatuhu minallah." Dosa yang disegerakan azab daripada Allah Taala. "Wa idza ra'aul faqra muqbilan qalu marhaban bi syi'ari salihin." Apabila melihat oleh mereka itu akan kefakiran yang menghadap, niscaya berkatalah mereka itu, "Selamat datang dengan tanda-tanda orang yang saleh." Ya, watée berhadapan dengan sempit, berhadapan dengan fakir, nyan geutahniah, geuucapkan selamat. "Marhaban bi syi'ari salihin." Selamat datang dengan tanda-tanda orang-orang yang saleh. Ya, jadi seunang geutanyoe. Pakon seunang geuh? Na tanda ureuëng saleh bak geutanyoe. Ya, ka neupeulahé tanda ureuëng nyang saleh lé Allah Taala, maka geukheun seulamat. Ya. Nyoe geutanyoe maté neuleueng bak teuputa-puta inong kan? Ya, nyoe ureuëng nyan seulamat geukheun. Jadi nyang peugah-peugah, meunyoe hana sakét, lakée sakét, nyan tingkah ureuëng laén. Rata-rata ureuëng nyan. Ya. Meunyoe tasihat sabe nyan susah geuh. Peue ka nyang hana sakét-sakét goe. Peue ka lawét nyoe mangat that goe. Hana susah-susah goe. Neh? Ya. Susah geuh karena geuanggap nyan istidraj. Ya, geukhawatirkan keu istidraj. Ya, teuh geupeuseunang udeb lé Allah Taala nyan seolah-olah ka peue kheun ka neubiarkan lé Allah. Ya, hana lé neupantau, hana lé perhatian Allah. Maka ureuëng nyang sempit sebenarnya adalah orang yang banyak perhatian Allah. Wa balaghana anna ba'dahum kana idza asbaha wa inda iyalihi syai'un asbaha ka'iban hazinan. Wa idza lam yakun indahum syai'un asbaha farihan masruran. Ya. Dan telah sampai akan kami oleh bahwa sungguh sebahagian mereka itu ada ia apabila datanglah waktu pagi, padahal di sisi keluarganya itu ada sesuatu, niscaya jadi ia itu yang gundah. Dan apabila tidak adalah di sisi mereka itu ahli itu sesuatu, niscaya jadi, ya, ia itu yang senang lagi yang bergembira. Ha, artinya ureuëng nyan, meunyoe watée beungoh nyan na beukalan di rumoh geuh, nyan susah geuh. Na peue pajoh watée beungoh. Mata uroe teubiet, na breueh, na nyoe, na jéh di rumoh, nyan susah geuh. Ya. Meunyoe hana sapeue na di rumoh watée beungoh, ya, nyan seunang that dan bergembira. Faqila lahu, maka dikatakan orang baginya, "Innan nasa idza lam yakun indahum syai'un hazanu, wa idza kana indahum syai'un farihu, wa anta lasta kadzalik." Ikheun lé ureuëng, ya, sesungguhnya manusia apabila tidak adalah di sisi mereka itu keluarganya sesuatu, niscaya gundahlah mereka itu. Dan apabila adalah di sisi mereka itu sesuatu, niscaya senanglah mereka itu. Engkau tidak seperti demikian. Ya, gura droeneuh, até na breueh di rumoh, susah neuh, até hana breueh seunang. Ureuëng laén, ya, até hana sapeue na weueh geuh. Ya, hazanu, bersedih. Meunyoe na bacut-bacut sapeue di rumoh, nyan farihu. Ya, seunang geuh. Wa anta lasta kadzalik, droeneuh ka meunan pakon. Ya, até hana seunang, até na susah. Qala, "Inni idza asbahtu wa laisa inda iyali syai'un, farihtu id kana li bi Rasulillahi sallallahu alaihi wasallama uswatun." Geujaweueb, "Sesungguhnya lôn, apabila datanglah waktu pagi padahal tidak ada di sisi keluargaku itu sesuatu, niscaya senanglah aku. Karena adalah bagiku dengan Rasulullah sallallahu alaihi wasallam itu suri tauladan." Ya, meunoe kheun, ilôn meunyoe watée beungoh hana sapeue na nyang i rumoh, seunang lôn. Pakon seunang lôn? Karena lôn ikot Rasulullah. Ya, lôn cok contoh bak Rasulullah. "Wa idza kana inda iyali syai'un ightanamtu." Dan apabila adalah di sisi keluarga lôn itu sesuatu, ightamamtu, niscaya gundahlah lôn. Pakon? Karena tidak adalah bagi lôn dengan keluarga Muhammad itu tauladan. Meunyoe watée na beunda i rumoh lôn, na rezeki i rumoh nyang watée beungoh, susah lôn. Pakon susah? Karena bak lôn nyan hana tauladan keluarga Muhammad. Ya. Meunyoe Nabi, ya, sering soh hana sapeue na i rumoh watée beungoh. Ya, berarti meunyoe ilôn hana sapeue na i rumoh, seunang lôn. Pakon seunang? Karena bak lôn nyoe na uswatun hasanah nyang na bak Nabi. Meunyoe até na brat bacut-bacut sapeue, susah lôn. Pakon susah? Karena bak lôn hana contoh tauladan bak Nabi. Ya, tauladan Nabi hana bak lôn. Keu nyan susah lôn. Seunang karena lôn na lôn ikot Nabi, susah karena bak lôn hana tanda-tanda ikot Nabi. Ya, ban. Wa balagha annahum kanu idza salaka bihim sabila rakha, hazanu wa asyfaqu wa qalu ma lana wa ma walid dunya wa ma yuradu bihi wa ma yuradu biha fakannahum ala janahi khaufin wa idza salaka bihim sabilal bala farihu wastabsyaru. Ya. Meunan cit, ya, bahwa ureuëng-ureuëng nyan apabila geutempuh jalan sempit, apabila dalam, ya, udeb nyan sempit, nyan susah geuh, ya, geukheun, ma lana walid dunya. Ya, putra ka bagi kamoe nyoe dan putra bagi dunia. Peue ka. Ya. Nyan meunyoe jalan rakha, jalan seunang. Óh lheueh nyan meunyoe geutempuh nyan, meunyoe nyang geurasai geuh nyan yaitu bala, nyan seunang geuh. Ya, dan bergembira. Geukheun, "Al-an ta'ahadana Rabbuna." Ya, watée ka seumpet geukheun, "Al-an ta'ahadana Rabbuna." Neuhira satöh akan kamoe oleh Tuhan kamoe. Artinya, nazara ilaina birridha. Allah Taala neukalon keupada kamoe deungon ridha. Nyan watée seumpet. Ya, watée seumpet, nyan berarti jeuet keu tanda bahwa, ya, Allah neukalon ureuëng nyan deungon, ya, ridha. Ya. Nyan, ya, si peue kheun sifat ureuëng-ureuëng nyang saleh, ureuëng-ureuëng nyang arif. Ya, maka, ya, lé Al-Ghazali neupeugah, ureuëng nyan baca surat Al-Waqiah watée seumpet, yaitu karena mengikuti sunnah Nabi, ya, mangat menghasilkan qanaah, dan mangat tateukeudi neubri rezeki lé Allah, rezeki nyan untuk persiapan bagi ibadat. Wa aksara ma tara fi aqibi dzalika qanaatul qalbi. Dan kebanyakan barang yang engkau lihat pada sesudah demikian itu qanaah hati. Biasa, ya, meunyoe ureuëng seumpet geubaca surat Al-Waqiah. Watée lheueh geubaca surat Al-Waqiah nyan, nyan keubanyakan jih até geuh nyan aman. Ya, até geuh nyan meurasa qanaah. Wa faqdu qalbil ju', dan menghilangkan anjing kelaparan. Ya, meunoe seumpet baca surat Al-Waqiah. Nyan teulheueh baca surat Al-Waqiah akan na perasaan cukup lam até geuh, tenang. Oleh nyan menghilangkan anjing kelaparan. Kelaparan seperti anjing. Ya, biasa ureuëng teudeuk nyang kan ang-ing. Ya. Keunan keu lé ureuëng peue ang-ing that. Hana tuleueng. Ya, biasa ureuëng teudeuk nyan. Ya, ang-ing. Ya, maka inoe geukheun qalbil ju', anjing kelaparan. Kelaparan itu seperti anjing. Ya. Dan wa dha'fuhu wa suluhu ani ta'am wa nahmatih. Dan dhaifnya dan sabarnya jauh daripada makan dan lobanya. Wa dha'fihi wa suluhi ani ta'am wa nahmatih. Ya, karena mangat menghilangkan perasaan bukan, peue kheun, nyang watée lheueh, kebanyakan watée ureuëng lheueh baca surat Al-Waqiah, akan terjadi perasaan cukup lam até, óh lheueh nyan gadôh perasaan deuk nyang lagée asée, óh lheueh nyan gadôh perasaan laéh. Ya, óh lheueh nyan akan ditimoh, ya, kesabaran, gadôh loba. Wa qad alima dzalika man imtahanahu, dan sungguh mengetahui akan demikian oleh orang yang telah mencoba ia. Nyan nyang rasa meunan, nyang teupeue nyan, nyan ureuëng ka lheueh peubuet. Ya, nyoe gohlom peubuet, gohlom geurasa, gohlom geucuba nyan, hana geuteupeue. Makna jih, ya, taci teungoh sigoe, ya. Meunyoe teungoh susah pikeran, teungoh lam keuadaan seumpit, baca surat Al-Waqiah. Nyan lheueh baca surat Al-Waqiah nyan, aci peuriksa kiban perasaan. Ya, nyoe timoh sifeuet qanaah. Ya. Nyan ka abéh perusak amal nyang pertama, yaitu ria. Ya, berkaitan dengan ria, maka meuhue kepada membaca surat Al-Waqiah karena sempit udeb. Al-Qadihus Tsani al-ujubu. Perusak yang kedua adalah ujub. Nyang tukang reuloh ibadat geutanyoe. Ya, yang kedua yaitu ujub. Peue makna ujub? Wa huwa syuhudul ibadah sadiratun. minan nafsi hala kaunil muti' ghaiban anil minnah allati minallahi ta'ala alaihi biha. Dianya ujub itu melihat ibadat, sadiratan, hal keadaan ibadat itu terjadi daripada dirinya. Hal keadaan orang yang taat itu jauh daripada nikmat Allah Ta'ala. Makna ujub, deuh bak até geutanyoe bahwa ibadat nyang tapeubuet lé geutanyoe nyan atra nyang teujadi dari droe teuh. Hana deuh bak geutanyoe bahwa ibadat nyang lahé bak tuboh geutanyoe nyan teujadi jih gara-gara nikmat Allah. Nyang ujub geukheun. Ya, melihat ibadat terjadi dari dirinya, karena dirinya, bukan karena nikmat Allah. Nyang ujub. Nah. Watée ka dianggap meunan, ya, terjadi nyan ibadat nyan daripada dirinya, hana deuh nyan nikmat Allah Ta'ala, fa'taqada kamala nafsih wa fariha bidzalikal kamal. Maka beriktikad ia akan sempurna dirinya, dan senang ia dengan demikian kesempurnaan, dan lupa ia akan Al-Kabir Al-Muta'al, tuwoe kepada Allah Ta'ala. Karena bunoe geuanggap ibadat nyan terjadi karena dirinya, daripada dirinya, bukan daripada Allah Ta'ala. Ya, gara-gara droe geuh sehingga geuh nyang kuat ék peubuet ibadat. Dudoe geuh iktikeuet treuk. Ya, yakin geuh bahwa gobnyan adalah ureuëng nyang sempurna. Ya, watée ka geuiktikeuet droe geuh ureuëng sempurna, seunang geuh deungon keusempurnaan nyan, tuwoe geuh keu Allah Ta'ala. Nyan ujub nyan menghilangkan pahala ibadat. Ya, ujub menyebabkan amal geutanyoe nyan hana makbul. Hana pahala. Tertolak. Nyang beutingat teuh. Ya? Ya. Bak ibadat nyang meuingat meunan. Ha. Kon. Ha. Ibadat nyang menyertai deungon ujub tok, ya, nyan ibadat nyan hana makbul, hana pahala. Nyoe nyang ka u likot nyang hana ujub, nyan geuseuet. Nyang pajoh atra nyang ka u likot, nyan dengki. Ya, enteuk, solusi jih berarti beutingat geutanyoe keu nikmat. Lawan daripada ujub nyan zikrul minnah. Enteuk peue keu teuh ukeue teungoh geupeugah. Watée tingat bahwa ibadat nyang geutanyoe nyan karena droe teuh, dari keukuatan droe teuh. Ya, tabalek atra nyan. Hana mungken teujadi ibadat bak geutanyoe meunyoe kon deungon nikmat hidayah dan taufik Allah. Nyan até ka tapeulawan meunan, berarti ka talawan ujub. Meunyoe atra trok seupintas bunoe nyan hana peue-peue lé. Ya. Meunyoe nyan teukeudar meunan takheun, alah na kujak beuet, ingat kulah, jeuet-jeuet teupeu nyan hana peue-peue lé. Ya, putra nyang masalah. Hai jak bak beuet. Ya? Ya, hai jak bak beuet. Geutanyoe taraéh-raéh tajak. Nyan teuh takheun meunan, nyan peue tingat keupada keukuatan droe teuh jak bak beuet. Ya, meunyoe tingat keupada keukuatan droe teuh, nyan ujub kheun. Ya. Meuseu teugeudi ka tingat meunan, balek. Ya. Adak lôn sendiri, ya, meunyo hana neubi hidayah lé Allah, hana neubi taufik lé Allah, ék cit. Ya, nyan berarti ka talawan ujub. Ka taingat kepada nikmat Allah. Maka keu beutingat, beukaim tingat, ya kan? Beukaim, teuh lé tapeubuet keubaikan geutanyoe, alhamdulillah. Karena hidayah, karena taufik Allah, ék lôn peubuet atra nyoe. Wa fi zawajir annahu isti'zamun ni'mah wa rukun ilaiha ma'a nisyani idafatiha ilallahi ta'ala. Fa inin damma lidzalika, tawaqqa'ahu jazaan 'alaiha li'tiqadihi anna lahu indallah haqqan wa annahu minhu bimakanin summiya mudillan. Lam kitab Az-Zawajir geupeugah, ya, sesungguhnya, ya, nyata tanyoe, ya, makna tanyoe nyan ku aju ilée, ya. Ya, nyan lam kitab Az-Zawajir geupeugah, makna ujub, menganggap besar nikmat dan tentram kepadanya nikmat, beserta lupa membangsakan nikmat itu kepada Allah Taala. Ya. Geutanyoe tapeurayeuk-peurayeuk nikmat. Ya, taanggap nikmat nyan adalah besar. Oleh nyan rukun kepada nikmat nyan, nyaman geutanyoe kepada nikmat nyan. Tapi tuwoe teuh bahwa nikmat nyan daripada Allah. Ya. Meunyoe nyoe atra lam kitab Zawajir, berarti leubeh umum. Meunyoe jih bunoe peue, melihat ibadat itu terjadi daripada dirinya, ya, tidak karena nikmat Allah Taala. Nyan makna phon bunoe. Ya, meunyoe lam kitab Az-Zawajir, menganggap besar nikmat dan nyaman terhadap nikmat tersebut, ya, rukun kepada nikmat nyan seolah-olah nikmat nyan han gadoh-gadoh lé, beserta tuwoe teuh tabangsakan nikmat nyan kepada Allah. Ya, nikmat geutanyoe nyan taanggap rayeuk, ha, lian rukun kepada nikmat nyan, tapi hana teuingat bahwa nikmat nyan datang jih daripada Allah Taala. Nyan baik dengan ibadat maupun nikmat-nikmat laén. Ya. Maka meunyoe inoe nyang geutuléh makna pertama ujub peue, karena berkaitan jih dengan ibadat, ya, makna ujub yaitu melihat ibadat itu terjadi daripada dirinya, bukan karena nikmat Allah Taala. Nyan mantong tacok takue, ya. Meunyoe tateukeudi, ya, meunyoe tateukeudi teuingat geuh, ya, bahwa nikmat nyan daripada Allah Taala. Bunoe nikmat geuanggap rayeuk dan merasa nyaman dengan nikmat nyan, merasa aman. Ya, teuingat geuh bahwa nikmat nyan datang jih daripada Allah. Nyan watée teuingat geuh nikmat nyan datang daripada Allah, geuharab iga nyan bak Allah Taala balasan di ateueh nikmat nyan. Ya. Wah, pakon geuharab balasan? Karena beranggapan bahwa gobnyan na hak geuh bak Allah Taala. Geuharab balasan karena iktikad gobnyan, keyakinan gobnyan bahwa gobnyan na hak geuh bak Allah Taala. Nyan anggapan meunan nyan leubeh beubahaya lom daripada ujub. Menganggap dirinya punya hak di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Nikmat-nikmat nyang neubi lé Allah. Nikmat nyan taanggab lé geutanyoe rayeuk. Ya, tateupeue nikmat nyan datang daripada Allah. Watée tateupeue meunan, taanggab bahwa geutanyoe na hak bak Allah Taala. Ya. Kiban han geubi. Ya, ya. Uroe-uroe malam hana kuéh, kuwirit sabe, kiban han geubi. Ya, meunan. Seolah-olah tageubi nyan kan mesti neubi lé Allah Taala gara-gara nyan teuga that ibadat. Ya. Nyan, ya, leubeh beubahaya. Ya. Geuanggab geuboh nan nyan ureuëng nyang peue kheun mudillan. Ya. Ureuëng nyang menganggap dirinya na satu posisi di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Nyan itamong di dalam, ya, kabair muhlikat. Yang paling rayeuk hal-hal yang membinasakan, yaitu menganggap dirinya punya hak di sisi Allah Subhanahu Wa Taala. Ya. Bak Allah Taala nyan hana hak, ya, keu makhluk. Peue nyang ka neubi lé Allah Taala keu geutanyoe makhluk nyan semata-mata pemberian. Ya, semata-mata peue kheun karunia. Pemberian yang didasari oleh pilihan yang sempurna. Ya, bukan mesti diberi. Ya, bukan pemberian itu adalah imbalan daripada perbuatan hamba kan. Ya. Hana hak nyang wajéb di ateueh Allah Taala sapeue pih teuhadab geutanyoe makhluk. Meunyoe ka geuanggab gobnyan na hak bak Allah Taala, nyan ka bahaya. Karena nyan, neukheun lé Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Lau lam tuznibu la khasyitu alaikum ma huwa akbaru minhu." Al-ujbu, wa innal ujba yuhbitu amala sab'ina sanatan. Walau kanal ujbu rajulan lakana rajula su'in. Jikalau tidak pernah, tidak akan, jikalau tidak pernah engkau berbuat dosa. La khasyitu alaikum, sungguh aku takuti di atas kamu akan barang, dianya barang itu lebih besar daripadanya dosa. Peue nyan al-ujbu, ujub. Lau lam tuznibu, jikalau tidak akan pernah kamu berbuat dosa. Ya, meuteun peugah lé Nabi, ya, bila gata-gata nyoe han akan rhot dalam dosa, sungguh lôn takot keu gata nyan leubeh sesuatu nyang leubeh rayeuk daripada dosa nyan. Peue? Ujub. Ya. Maka, hana peue kheun, hana teujadi sapeue pih dosa lé. Ya. Nyan neukhawatirkan lé Nabi akan teujadi ujub bak geutanyoe. Ya. Inan, ya, kon berarti dosa nyan peureulée tapeubuet. Ya. Makna jih, ureuëng nyang berbuat taat tetapi ujub, tidak baik. Ureuëng berbuat dosa, menyesal terhadap dosa sekaligus bertobat, baik. Ya, ureuëng jatuh lam dosa, até lheueh jatuh lam dosa nyan geuteupeue droe geuh, menyesal geuh, ya, malée geuh ngon Allah Taala, geutaubat, nyan gét. Ketimbang daripada ureuëng nyang ibadat sabe-sabe tapi ujub. Ya, meunan. Wa innal ujba yuhbitu amala sab'ina sanatan. Dan sesungguhnya ujub itu menghapus ia akan amal 70 tahun. Dan jikalau adalah ujub itu seorang laki-laki, niscaya sungguh ada ianya laki-laki itu laki-laki yang jahat. Ya, jadi ureuëng nyang ujub nyan neuanggab lé Nabi, neupeugah lé Nabi nyan ureuëng brok. Nyan ureuëng agam ujub, nyan ureuëng agam brok, ya. Nyan ureuëng inong ujub, nyan ureuëng inong brok. Oleh nyan, dalam ayat Allah Subhanahu Wa Taala neucela ujub. "Wa yauma Hunain iz a'jabatkum kasratukum." Dan pada perang Hunain, ya, ketika heran akan kamu oleh banyaknya kamu. Watée lam perang Hunain, ya, ureuëng Islam leubeh jai daripada jumlah ureuëng musyrik. Jadi pede ureuëng Islam. Ya, pu pede keu, hana masalah teupeu, ramé geutanyoe ngon awaknyan. Ya. Nyan ujub. Neucela lé Allah Taala. Ya, inan keu dali bahwa ujub nyan membanggakan diri, tidak melihat kepada nikmat Allah Taala nyan neucela lé Allah. Jadi, menganggap remeh. Meunyoe lam surat Kahfi, "Annahum yuhsinuna sun'a." Bahwa sungguh mereka itu dianggap oleh mereka itu, bahwa sungguh mereka itu yang memperbaiki akan amal. Geuanggap amal nyang peubuet nyan gét. Geuanggap keudroe geuh. Nah. Nyang beuah lé riwayat pada Ibnu Abbas, "Al-hilak fi isnataini," kebinasaan itu di dalam dua perkara. "Al-hilaku fi isnataini," kebinasaan itu dalam dua perkara. Pertama, al-kunutu wal ujbu, putus asa dan ujub. Binasa ureuëng gara-gara putus asa, atau binasa ureuëng gara-gara ujub. Alasan jih, "Li'annal qanita aisun min naf'il a'mal, wa min lazimihi tarkuhu, wa min lazimihi tarkuha." Karena sesungguhnya orang yang putus asa itu putus asa ia daripada manfaat amal. Sebahagian daripada lazimnya putus asa daripada manfaat amal itu meninggalkan amal. Ureuëng putus asa. Nyan meunyoe ureuëng putus asa sama deungon gobnyan geuanggap bahwa amal nyang peubuet nyan hana manfaat sapeue pih. Hana geuharab lé keu rahmat Allah Taala. Ya. Jadi putus asa gobnyan daripada manfaat amal. Watée ureuëng ka putus asa daripada manfaat amal, lazim daripada nyan hana geuberamal ju lé. Ya, kan? Ayat hana geutueng, kufur mah, dak tapeubuet that hana geutueng di, hana tapeubuet ju. Ya, nyan lazim daripada putus asa. Watée ka geutinggalkan amal, ya, ka jeulaih menuju ke kebinasaan. Wal mu'jibu yara annahu dhafara bi muradih, fala yahtaju ilaiha. Meunyoe ujub, pakon ujub nyan binasa. Dan bermula orang yang ujub itu melihat ia akan bahwa sungguhnya itu mendapat kemenangan ia dengan maksudnya, maka tidak berhajat ia kepadanya amal. Meunyoe ureuëng nyang ujub, meunoe ju geuanggap jih gobnyan nyan maksud nyang gobnyan peureulée nyan takana. Ya. Watée ka geuanggap nyan maksud gobnyan atra kana, ka keuh hana berhajat lé kepada amal. Ya. Jadi, putus asa dan ujub sama-sama menghentikan seseorang daripada beramal. Karena nyan, ya, maka geukheun, ya, neupeugah lé Ibnu Abbas, binasa nyan dalam dua perkara, putus asa dan ujub. Nyan ban. Kangka, ya? Ya, taulang dia tu. Makna ujub, ujub adalah salah satu yang membatalkan amal. Makna ujub, melihat ibadat itu terjadi daripada diri kita sendiri, tidak terlihat kepada nikmat Allah Subhanahu Wa Taala, yaitu hidayah dan taufik. Ya. Lawan daripada jih, ingat nikmat Allah. Wa innama yalzamuka ijtinabuhu li amraini, dan hanya saja lazim akan engkau oleh menjauhi ujub karena dua perkara. Nyan ujub nyan mesti tapeujiôh lé geutanyoe. Hanjeuet han, mesti peujiôh. Alasan jih dua macam. Ahaduhuma annahu yahjubu anit taufiq wat ta'yid minallahi ta'ala. Fa innal mu'jiba makhzulun. Fa idzan qata'a 'anil 'abdi at-ta'yidu wat taufiqu minallahi ta'ala, fama asra'a ma yahliku. Walidzalika qala Nabi sallallahu alaihi wasallam, salasun muhlikatun. Alasan yang pertama, sesungguhnya ujub itu menghijab, menghalang ia daripada taufik dan penguatan daripada Allah Taala. Ya, ureuëng watée ka terjadi ujub, nyan terhijab geuhnyan, terhalang geuhnyan daripada taufik Allah Taala. Lé nyan terhijab geuhnyan daripada, ya, penguatan, geupeukuat lé Allah Taala. Pakon, fa innal mu'jiba makhzulun, karena sesungguhnya orang yang ujub itu makhzul, dihinakan. Maka apabila putus daripada hamba oleh penguatan dan oleh taufik daripada Allah Taala, fama asra'a, maka alangkah cepat barang yang membinasakan ia. Dan karena demikian bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam. Meunyoe ureuëng ka hana lé neupeukuat lé Allah, penguatan Allah Taala ka putôh, hana neupeukuat lé lé Allah Taala, hana neubri taufik lé lé Allah Taala, nyan berarti sangat cepat orang tersebut menuju kepada kebinasaan. Meunyoe ka neukoh taufik, neucabot taufik lé Allah, nyan sangat cepat menuju kepada kebinasaan. Dan karena demikian, bersabdalah Nabi sallallahu alaihi wasallam, "Salasun muhlikatun." Bermula tiga perkara itu membinasakan. Ya, na lhée perkara yang membinasakan. Pertama, syuhhun muta'. Kikir yang ditaati. Kriet. Kriet yang ditaat lé ureuëng po kriet. Soe ureuëng po hai droe teuh, kriet nyan teuh po hai droe teuh. Nyang taat soe, droe teuh cit. Hana reuncana lawan kriet. Ya, kiban nyang ipeugah lé kriet nyang keu lagée nyan laju ideh. Ya. Sehingga ureuëng-ureuëng nyang kriet nyan, ya, hak Allah Taala, hak makhluk hana geutunaikan. Fala yuaddi ma alaihi min haqqil haqqi wa haqqil khalqi. Hak Allah Taala nyang hana lé geutunaikan, hak makhluk pun hana geutunaikan. Nyan syuhun muta' kheun. Makna muhlikat inoe muqi'at fil hilak, yang menjatuhkan dalam kebinasaan bagi pelakunya. Kafarah jih, fa intidaru salah ba'da salah, preh seumayang lheueh seumayang. Nyang bék binasa geutanyoe. Oleh nyan isbaghul wudu' fil burudat. Memperbagus wudu' dalam keadaan dingin. Preh seumayang lheueh seumayang. Makna jih peue? Preh jamaah lheueh jamaah. Lheueh jamaah maghrib duek-duek preh seumayang isya jamaah. Ya. Nyan peue kheun nyang menghapuskan kebinasaan. Lheueh nyan, wa isbaghul wudu', menyempurnakan wudu' di dalam suasana dingin. Suasana leupie, ya. Ya, tapi wudu' geutanyoe jroh. Hana takurangi nyang sunat. Karena kadang-kadang gara leupie that cok nyang wajéb-wajéb mantong. Kan? Ya. Isbaghil wudu', peusempurna wudu'. Seluruh sunat-sunat wudu' nyan tapeubuet. Ya. Meunyoe lam watée hana leupie nyan biasa, tapi meunyoe lam watée leupie, ya, biasa ureuëng meunan-meunan. Nah, lagée suboh nanti. Lheueh nyan wa naqlul aqdam ilal jamaat, dan menakalkan, memindahkan tapak kepada jamaah. Jak bak berjamaah. Ya, melangkah kepada, ya, jamaah. Nyan jeuet keu, ya, kifarat terhadap hal-hal yang membinasakan. Pertama, preh seumayang, lheueh seumayang. Lheueh nyan, ya, menyempurnakan wudu' dalam suasana dingin. Kemudian, ya, peue kheun melangkahkan tapak, melangkahkan kaki kepada jamaah-jamaah. Teuma jih meunyoe bak geutanyoe hana kheun beurudat. Ya, meunyoe duek suasana geutanyoe, hana kheun leupie. Bak geutanyoe peue kheun tropis, kan? Ya. Ha, leupie meujan-jan teuh suboh nyan. Ya, karena pengaruh cuaca, kan. Nyan nanggroe geutanyoe tropis, tidak panas, tidak dingin. Nyan nanggroe leupie, ya. Ya. Nyan tukang kafarat yang memberikan, yang menghapuskan segala kebinasaan. Nyan untuk mendapatkan derajat, putra. Wa mad darajat fa it'amut ta'am, wa ifsya'us salam, wa salatu bil laili wan nasu niyam. Ya. Adapun derajat, maka memberi makan makanan. Memberi makanan kepada ureuëng nyang butuh. Wa ifsya'us salam, dan memfasyakan salam. Tapeufasya salam nyan, saleuem. Lheueh nyan, wa salatu bil lail, dan sembahyang pada waktu malam, wan nasu niyamun, padahai segala manusia itu orang-orang yang tidur. Nyan untuk mendapatkan derajat uroe akhirat. Ya, peumaju saleuem. Ya, saleuem nyang beutôi. Tanyoe lheueh hana beutôi, ma paca-paca saleuem pih lheueh hana beutôi. Ya. Nyan saleuem nyang beutôi, ai, tanyoe bi saleuem beudeuh geudeungoe. Beudeuh geudeungoe lé, ya, lé ureuëng teurimong. Biasa itu ka hana. Ya. Hana geudeungoe. Ya ladôm ka hana geudeungoe meukheun dah saleuem. Jarang ureuëng geubeuet. Assalamualaikum hana geukheun. Ladôm geukheun assalamualaikum, geubeuet jaroe, tapi assalamualaikum nyang kheun, ya, hana deuh geudeungoe lé ureuëng nyang tabeuet. Meunyoe nyang dasar droe beudeuh. Beudeuh geudeungoe. Kemudian, wa ammal munjiyat, fal adlu fil ghadab war ridha, wal qasdu fil faqri wal ghina, wa khasyatullah fis sirri wal alaniyah. Adapun yang munjiyat, yang menyelamatkan, maka keadilan pada marah dan ridha. Sederhana. Sedang-sedang pada marah dan pada ridha. Ridha hana habéh, beungéh pun hana habéh. Wal qasdu fil faqri wal ghina, hal yang sederhana pada fakir dan kaya. Wa khasyatullah fi sirri wal alaniyah, dan takut pada Allah Taala di dalam sunyi dan di dalam khalayak ramé. Ya. Nyan tipe-tipe munjiat. Ya. Jadi, yang menghapuskan dosa, preh seumayang, lheueh seumayang, menyempurnakan wuduk, dan melangkahkan kaki kepada jamaah. Nyan menghapuskan dosa. Yang akan membuat mendapatkan derajat watée uroe akhirat, memberi makanan kepada orang yang berhajat, Kemudian memajukan salam, peue kheun, menebarkan salam, kemudian sembahyang malam. Ya, ureuëng laén teungeut, geutanyoe seumayang malam. Ya. Meuseuna sakét-sakét iék teungoh-teungoh malam, ya. Ya. Bék toh iék mantong. Toh iék tui seumayang, seumayang ju dua rakaat. Ya. Nyan ureuëng-ureuëng nyang peugah peue keu nyan toh iék nyan sebenarnya jih peuingat tanyoe untuk seumayang, ya. Ha, tanyoe teuingat keu iék tok, hana teuingat keu seumayang. Ya. Lheueh toh iék ladôm hana rhah aki lom. Kon teungeut laju. Ya. Ha, lheueh toh iék, ha, rhah iék tok, aki hana rhah. Takot han tem teungeut keu lé tu. Ha, éh ju aki, iék bak aki. Padahai kadang-kadang nyang neupeugoe geutanyoe lé malaikat nyang mangat taseumayang malam. Hanya éh poh 10 nyan keu na jaga di teungoh malam. Heh? Nyan ureuëng éh teungoh malam nyang hana jaga lé teungoh malam, tak meulé éh teungoh malam. Bak awai-awai na éh teungoh malam. Hai bak hana peubuet, heh? Hana peubuet, peue teulat éh. Nyan meunyoe lam gampông nyan, poh 11 ka beu itôb keudè dum, baru neujak lom. Ya, bak awai ngon awai tabeudôh teuh beungoh. Pulom nyang musém hana buet. Nyang musém na buet ka hék dah teuh beungoh tu. Aliyah munjiat yang melepaskan ureuëng daripada azab Allah Taala, adil, kemudian sederhana pada, adil pada marah dan rida, kemudian sederhana pada fakir dan kaya, dan takut kepada Allah Taala di dalam rahasia dan di dalam khalayak ramé. Lhèe-lhèe boh sapeue. Ya, muhlikat, lhèe boh. Yang pertama, yang membinasakan, yaitu kikir yang ditaati, wa hawan muttaba, dan hawa nafsu yang diikuti, wa i'jabul mar'i binafsih, dan heran manusia, ujub manusia dengan dirinya manusia. Nyan muhlikat. Ya, kriet, nyang hana reuncana tapeuubat, kemudian hawa nafsu nyang tapeuseutôt, nyang taikuti, makna jih kiban nyang ipeugah lé nafsu teuh, kiban ipeugah lé hawa teuh, taikuti mandum. Hana pernah tameunyalahi. Ya, meunyoe geutanyoe geuyue, yaitu menyalahi hawa nafsu nyan. Kemudian nyang keulhèe, ujub. Ya, i'jabul mar'i binafsih. Nyan lhèe macam, ya, nyang membinasakan, ya, geutanyoe manusia. Nyan ban. Nyan nyang ka tateupeue nyan. Ya, taingat, taingat beugét. Mangat tateupeue até trok. Lheueh tateupeue tu, até ka trok taturi. Meunyo hana tateupeue, hana taturi jih. Ya. Ya. Até deuh droe teuh, ya, leubeh ngon gob, nyan ujub. Ya. Até ka meunan, ingat laju, nyan adalah nikmat daripada Allah Taala. Hai peue taingat leubeh, tanyoe tatem, laén hai tem. Ya. Hai laén nyang hana tem nyan karena hana taufik. Itanyoe nyang tatem karena hana taufik. Nyoe ureuëng laén geubi taufik, sapat ngon geutanyoe atau leubeh, leubeh jih. Meunyoe bak geutanyoe neucabot taufik, sapat ngon ureuëng jih. Ya. Maka biasa tapeugah, mengajak ureuëng untuk kebaikan, ya silahkan. Ya. Até han geutem, ya, bék takilah-kilah balek, tapi beutingat keudroe teuh, alhamdulillah ya Allah, keu lôn na neubi taufik. Keu lôn na neubi hidayah, ék lôn peubuet. Seandai jih keu jih neubi, ék tapeubuet. Seandai jih bak lôn neucabot, lôn sapat deungon jih. Ya, ingat meunan, na bék timong ujub. Iban mada ngon tigom jak ai saja. Saya bak pengajian. Tigom macam meunan. Ha, nan seb sigoe. Sabe-sabe. Neh? Ha. Até hai jak, nyan payah taingat sabe-sabe cit. Ha, tilét tapakat hana ijak meuteun. Atra nyan taingat sabe. Hana teuntèe ladôm ureueng meuseubab hidayah ngon geutanyoe. Lé Allah Taala nyan 21 goe ka pakat jih meurumpok hidayah. Keu lhèe goe ka tapiôh. Padahai mantong na 18 goe treuk. Nyan? Ha, ka awai that tapiôh. Sai hana iteunak, dia tapakat jih sabe. Tika iteunak, dia takot beungèh keu jih ka tapiôh. Ya, iwoe keu ujub. Ya, lheueh tapakat-pakat jak jih, hai jak. Padahai Honda ina, dumpeue ina, itanyoe ngon itangen tajak. Ha, eh? Ha, hék tapakat hai jak. Padahai teuk ôt icukôp kong tu. Itanyoe meungap-ngap teuk ôt, ngap-ngap gieng, tapi tajak cit. Ya, nyan até takilah balek meunan. Nyang bahaya. Ka payah tajaga droe nyan. Ya. Até deuh meunan kiban. Alhamdulillah ya Allah. Walaupun lôn sakét teuk ôt, ék lôn jak karena hidayah droen, karena taufik droen. Nyan berarti ka tapeugadôh atra jih bunoe. Nah, nah. Nyang keupeureulee tateupeue tanyoe mangat seulamat. Nyoe? Ya. Nyoe ilmu akhlak fardhu ain atra nyoe. Ya. Mangat seulamat amal. Jadi walaupun cèp beutinggai. Ya. Ha. Kiban? Ansai lôn uri deh peugah haba. Kiban? Ha. Ha. Tanyoe, tanyoe. Tak, peue ujub nyan geutanyoe atau soe? Hana. Hana ujub. Nyan berarti kan dakwah nyan. Tapi ingat ureueng, ya, watèe asa karab habéh. Ha? Ngagak seumayang. Ah. Nyang keumah hana geutanyoe berarti ka lewat até peungeut kan? Wallahu a'lam bishawab, ilaihil marji' wal ma'ab. Sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad, sallallahu alaihi wasallam, sallallahu ala Muhammad. Ya Rabbi, salli alaihi wa sallim.